Shalom ma di hita saluhutna, angka amang inang, salam sehat, salam horas. Jumpa muse dohot hami, boru Simamora, dohot ianakhonta K. C. Tambunan, aransemen musikta, i ma di na laho mangguruhon ma jolo hita endenta tu Minggu tanggal 23 April 2023, angka amang inang, i ma Minggu Misericordias Domini. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Tarsurat di Psalmen 33 ayat 5b. Dohot topik mangulahi tubu di bagasan hata ni Debata. Dilahirkan kembali oleh firman Allah, i ma topik ni Minggunta, angka amang inang. Denggan sian hita amang inang. Asa tatekan ma jolo tombol subscribe na i. Di angka na so ma-subscribe dope, di-like, di-komen, di-share, angka amang inang. Jala unang lupa hamu mangatikon lonceng notifikasi na i, asa unang ketinggalan hamu di angka video-video na hupatupa hami siganup ari di buku endenta. Rap ma hita mangkuling na parjolo sian nomor 565. Holan sasaayat, angka amang inang, kurang lobi mohon dimaklumi, angka amang inang, kurang fit. ayat 1. Tuhan patulus ma sangkapmi. Tu ahu ma tinompami. Tompa ma ahu martulung ma. Gorani Ho ma sandok ahu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang. Kurang lobi di parendeon nami, harap maklum ma hamu amang inang, kebetulan kurang fit. Marsangap ma Tuhanta, taruli ma hita saluhutna di angka pasupasuna amang inang. Salam sehat ma di hita saluhutna, mauliate di anakhonta Desa Tambunan. Anggiat lam ditambai Tuhanta, diparbisohi ibana laho mamuji Tuhanta, i ma di na laho mamboan musik buku endenta siganup ari. Salam sehat ma di hita saluhutna amang inang, salam horas, sampai jumpa di minggu depan. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom.